Friends ong sengtini nalainai sini JRBT ni group C tai group D ni exam date declare khalai fika friends ong je postpone khalai mani pore tabo khane hai exam date saklai fika ge bufrungnai friends ong naidi sini group C hinga ke friends ong group C JLDC tai bibinno tongmani je post abo hongke 22 tarik August ni 22 tarik Sunday klayo roibar paper 1 English, paper 2 general knowledge tai current affair, English chotur, paper 2 उनके general knowledge tai current affair उनके 100 ni, जे chotur mark ni English उनके 10 टा नि सिमी 12 टा, अब उनको admit card तो बोटोंगो, जे general awareness रोक उनके 2 टा नि सिमी सारिंग साइट 2 time नरोक आदिनो माने exam मार नाइ friends ओंग 2 घंटा खलाई नाइ, इनके oboni bagai ang norong agin sa tong norok bano onek comment khalai contact khalai jak tongo oboni bagai tai kuno alada admit dia je agin norong ni admit khalai mani a admit no ongnai friends ong jodi norok admit khalai maya hangka ke norok agi admit khalai ni ang je phunmani abun haike norok follow khalai nai admit khalai nadi nini sudu registration number ba sim nor admit khalai ni mano haike ni login id tai login khalai bu norok admit card ti khalai mano Angke sini group di nih, angke body nang kalai abu naidi. Ini group di angke friends ong 20 tarik Agustus group di sekarang nai Sukurbaro, group di Sukurbaro 20 tarik ong pakai angke Roibaro 22 tarik ong angke group sini nai friends ong. Group di nih orang zak tongo detail English general knowledge apa herok, jotor details rok ang norong agin nus hado tongo friends ong. Angke norok bahke pori kawo UMR flip kane abu ni video bozak tongo norok, angke abu ni video bonu ya khongke nanya di. Obong ke 10 ta nisimi 12 AM 2 ঘন্টা খেলাইং 85 নিছে মার্ক फ्रेंड्स oboni bagi botai kuno alada admit dajagya friends je agin norong ni admit tongo a admit bai norok mar nai norong ni exam center bu friends je agi tongo admit tongo a jago norong ni exam center shuru date simise norong no jago kotal khe friends hingke noro obno kare jodi busia tong henor an comment khari de asuno friends tai se joton hai hambai